Akubanja la Chilima apempha kuchita zinthu poyera komanso chilungamo pakafukufuku yemwe achitike pa ngozi ya ndege yomwe idapha wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima komanso anthu ena asanu ndi atatu pa 10 June 2024 chaka chomwe chino. Oyimira banjali a Joshua Valera ngakhale wayamikira kukhazikitsidwa kwa komiti yapaderadera pakafukufukuyi, wati banjali lingakonde kafukufukuyi azichitika pojambulidwa ndi nyumba zofalitsa nkhani kuti Amalawi komanso banja lawo lizitsatira bwino. Pakadali pano, mmodzi wa akuluakulu ku chipani cha UTM a Newton Kambala ati komiti siyokwanira kwenikweni kamba kuti ikusowekera oyimira zipani za ndale maka otsutsa boma mwazina. Komabe akatswiri pandale a George Chaima wati ngakhale kafukufukuyi wakhazikitsidwa mochedwa aperekabe mayankho kumafunso omwe azungulira pa imfa ya Achilima komanso anthu ena asanu ndi atatu omwe adafa kuchikangawa. Mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera wakhazikitsa komiti yapadera kuti ifufuze za ngozi ya ndege yomwe inapha a Saulos Chilima mwezi wa June chaka chino. Komiti iyi itsogoleredwa ndi oweruza milandu a Jaba Alide ndipo mwayikidwanso Monsina Patrick Tawale, Mbusa Tony Nyirenda, Bishop Mary Nkosi, Dr. Sunduzwayo Matese, Enkosi ya Mahosi Mbelwa 5, Senior Chief Mawangwala, Mr. Justin Nkandawire ndi Brigadier Cosgrove Mituka. Amabungwe monga a Emma Kalia ndi a Sylvester Namiwa nawo ayikidwamo. A Dixie Watani, Professor Nyengo Nkandawire, a Alan Chinura AC, Mrs. Esther Chiwogo, Mrs. Nimia Kambiri Nzembe, Mrs. Lydia Chiwota, Dr. Ruth Mwandira ndi Mrs. Miriam Wemba nawonso ayikidwa mu komiti.